pusaka ni boru Silaban, sibalga ateate, sisurbu jabu. Manat ho ito. Ndang adong boru Silaban na olo mengala, na timbul pe taho. Jadi marhite pos rohangku ito. Ingkon na malo ho mangajarajari parumaenmi. Asa gabe tu dengganna rumah tangga ni parumaenmi, i ma boru nami ate ito da. Jadi songon i ma di ho laengku, pos rohanami. Na tongtong masitiroan hamu dohot ibotongkon laho paingotingothon mangajarajari parumaenmi. Jala di bagasan tingki on di las ni rohanami, di naung singkop di ulaonta, lumobi ma di naung taudurhon anak dohot anakmu na gabe helanami, borunami naung gabe parumaenmu. Ro ma hami hulahulamu laho pasahathon ulos pansamotan. Sengaja do ito hutuhor hami on na mura. Boasa hutuhor hami na mura? Anggiat ma mamasumasu Debata marhite di angka tangiangnami tu joloan ni ari on. Mura ma tong dapot pasupasu i, mura ma angka panggabean i, lumobi ma tu angka pinompar. I do ito. Jadi tong so, asa andor hadungka ma tong togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma ibotongku dohot laengku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Hupasahat hami annon ulos pansamotan. Sahat ma tong ibotongku gabean. Sahat ma nang tu parhorasan. Emma tutu. Ulos pansamotan, ulos na uli siganjang rambu. Pasahatonku ma tu ho lae Silaban, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribo. Pangidoan do marhitehite ulos pansamotan. Anggiat ma hita sipanganon basona, dalam pikir saur matua hita be. Laengku da, asa ison i ma ito dison. Na saleleng on, borungku. Memang ndang sahuta hita. Jadi, borungku. Nari do patuan mangkatai ho. Pala hutongkon songon on, ro ahu son, na sanda tahe. Ia, uso. Unang pe ilahan ito da. Unang pe ilahan. Sandok, pamosiak hudok tu ho ito. Unang na ilahan hami hulahulamuna marga Silaban. Songon dia pe pangalahomuna saleleng on di jolonami, ombak na ito da. Hargai simatuam, asa tanda ho boru ni raja. Hubege nangkin. Hamuna nama siampudan. Siampudan. Jadi, ingkon di jolo agunganmu do simatuam. Songon dia pe didok simatuam on. Unang ito dia di situ. Unang. Unang dilehon ho, songon hata ni tulang nangkin. Musakko ni marga di boru Silaban ninna. Sidohononku dompak hamu. Musik. Ayo. Lanjut. Ikut dia, ikut, ikut. Jadi son hela, o boru, hupasahat ma di hamu sadari on ulos hela. Jadi ulos hela on hela, boan hamu ma tu Andar hela, andar hela. Iya. Unang boan hamu tu parjujian. Marjuji, marjuji. Olo, olo, ndang olo marjuji. Ini molo monang. Molo monang pe diboan. Molo marleng do olo. Burju do hela, mulai. Molo monang do diboan. Jadi tangiang nami tu hamu na dua, keluarga berbahagia, contoh di masyarakat, terlebih di depan Tuhan. Jadi saling, sai dos ma rohamuna, dos rohamuna, kemudian berbahagia, orang tua pun, orang tua kalian pun tentu senang. Jadi, kami menantikan bapaknya kalau tua-tua saja, unang marsuari saluhut angka na Jangan dibawa pindah-pindah waktu masa muda. Udah mama bilang dari dulu, kalau kau anak maret, kalau udah sampai ke dia sama semacam pandai beradaptasi, menyesuaikan diri. Jadi udah bolak-balik mama bilangkan itu, pandailah beradaptasi di tempat mertua. Kalau pangula do simatua niba, ikut pangula. Jangan bawakan tingkahmu, memang nggak bilang apa kalau dia pernah, tak pernah memang mangula ho. Jadi molo pangula do simatua, pasti ikutkan ya. Yang namanya, kalau kau ikutkan nanti itu kalian pasti keluarga berbahagia ya. Semoga kalian keluarga berbahagia. Amin. Gabe. Baik. Wah, ini nama. Iya. Oke. Iya. I do. Jalo ma. Jala. Tuhan. Iya. Olo. Abiga nangkin. Ama ni Pahotan. Ya, hita ma jomu. Ama ni Pahotan. Iya. Abiga nangkin. Huk di bintang ni hamu. Iya. Naipani Hutauruk. Naipani Hutauruk. Emma tutu. Nai Revano dohot Simanjuntak. Jadi, di hita angka na marhahamaranggi. Sahat tu bagian di Tigaras. Hupasahat hami do ulos na ganjang sitorop rambu. Sahat ma hamu boru dohot tohi na gabea. Sahat ma nang tu parhorasan. Pasahat ma. Musik. Bagak ceritamu.